Mamedi wa Sebabatso ya Lesedi dumela hle hohle mo buhileng o le hona teng. O dumediswa ke ngwana Mosotho ke dikeledi mageseni ke motang wa ha Molete motho wa mmadifala na khwena ya tsholang ku a behe mokekeng fole e se re ba kone ba tlo isipa ka menane mishunyana ho ba dikeledi dikeledi o rothileng tsintsa tlatla matsholo hana betla etso o betlile entle thopola ha ke rialo ke sentse go amohela hle ka diatla tse tletseng lerato tse tletseng mofuthu kwano ho ke Mollelwa poetry session marangrang dikgokahanong tsa Sebabatso ya Lesedi tantang e tlo kgangwa ke lehohle ho tlo tshakgong ho sa le molora diteng di roki tsa rona tse nang le talente tse nang le bokgoni go re tso tlo re thabisa molebe ho ya sasing ha ke tsebe rona wena o thabile ho le ho kae bala henna e bula ke sa batla go senya nako ha ke sa batla go tsola pele ke ntse ke ingamangama hala mo le sego ke sa pele ke senama Dumelang nna ka lebitso ke Vincent Kheswa hape ke tsebahala ka lebitso la Simply Vincent ke tswa Khutlo Tharo ya Lekwa which is the Val Triangle Sebokeng zone 16 ke mongodi wa dithothokiso hape ke ngola le dipina ke motho wa mmino haholo mme I'm also mongodi wa dibuka mme I have an award-winning book called Is South Africa Ready for a Female President? History of African Female Leaders. Kasheko lena ke le tshwaretse dithothokiso. Ka ho jalo ke a leboha. Tshimolohong ho tloha mehleng ya boholoholo monna wa pele a bitohile lehlakeng ntshwana tsatsi. Pele re ka qala le ho bala matsatsi. Rona ba mmala o Sotho. Bao matsatsing a sejwalejwale di bitswang ka hore re Basotho re ne re fupere setho re aha batho ka botho empa ra hata kosene ra leba ho sele mose ho mawatle ra fetoha mawatla sejatlhapi leleme la heso la bolawa puo tsebo ketso tsa fetoha ra sala re le fela ho sena ho leboha lefatshe le ile ho ba bohlale ra sala re hlopheha lefa la ba dithoto metsamao ya majeremane empa ka jeno ke ema jwalo ka moshimane ho sekobo ho sekoto mantswe a hlasela sa letjeketjane ena ke yona pheletso ya difaqane sello saka ku etsa mmino wa setjhaba moqoqopelo ho fedisa tlala e tlisitsweng ke ba ditjhaba hoba ena ke yona nako ya ho fedisa hlopheho rona ba mmala o Sotho re ikgantsha ka puo ya rona ya Sesotho re thella ka leleme ha re buela hape re fupere setho hore re buela hape re ahe batho ka botho motho ke motho ka batho ena e ka ba ke eng na ba bang ba e tshwantsha le palesa ke nnete hobane pelong ya motho e ya kgabisa jwalo ka ha pelo e le kgubedu palesa tse kgethehileng e ba tsona tse kgubedu le ha fela e fetola pelo mmaleng wa yona hoba pelo e ba tshweu ha palesa ena e dutse ho mo yona o bone fela motho a dula a ntse a bososela le thabo lona le ntse le itlela ho meng a bona hore ena ntho ha a no kgona ho emela ho bobebe a nke fonofono a letse mohala ena e ka ba ke eng na hoba le ha tjhebo ya batho e sa tshwane maikutlo a yona ho batho a tshwana le ha o ka etsa ka hohle hore o ithetse o hane ha hona hore o ka hana hoba pelo ya hao e tshwasehile botleng ba hae mahlong a hao o kganya jwalo ka dinaledi tsa lehodimo ho mmeng le wena o ka ipona o tshwana le tsona dinonyana tsa lehodimo wa tle wa fofela hona hodimo ya tle ya makatsa ena ntho e phelang ka hare ho motho e fela e le ka nnete e bitswang lerato bana ba heso ba sa phelang lefatsheng tjhaba sa rantsho se aparetswe ke leru le letsho depression and suicide e se e le yona tsela e re isang boya batho ha re sa phela jwalo ka baahisane re se re phela jwalo ka bahlodisane re shebelana fatshe ho ya ka maemo a bophelo
Re qhomelana ka mabotolo a turang le dikoloi tse ntjha. Batjha kajeno ba hloka tjhebelopele. Ha hona tataiso ho tswa ho baetapele. Mejo ha e rutanwe, ho rutanwa ditlhare. Tjhelete tsa setjhaba di jewa semmuso motshehare re shebile. Taba ke tjantjello ya bophelo bo manobonobo. Le thuto ha e sa thusa. We hustle ho phela ntofo. In that mentality, we then lose the plot, measuring the quality of our lives on things that we will soon forget, crippling our society to a point of death. Lefu. A person who fails to see the ultimate becomes a slave to the immediate. Let me be more appropriate. Life is a precious gift that if you fail to appreciate it, it will begin to depreciate. In our modern age, knowledge is a privilege that if you engage in it, you will seize the advantage. However, good is never enough where excellence is required. Don't measure your day, or rather never judge your day by the harvest that you reap. Instead, judge your days by the seeds that you plant. Your kingdom awaits you. So don't die on a job. You were born a leader, so it's character that you need to develop. Death is not the greatest loss, but the greatest loss is what dies inside of you while you're still alive. As quoted by the late, great Dr. Miles Monroe. And no, this is not just poetry, but this is the shaping of the awakening of what should be your priority. Like a diamond in the rough, being young is not enough. The key is to be effective and productive. Appreciate your life. If you fail to, it will begin to depreciate. Your kingdom awaits you, so rise and claim your crown. Sonta beke makgulong a matala mo ke tsamanteng le moruti lefu maine o utlwa taba tse mmatlampi o utlwa taba tse o bopang taba tseo metsotso e meng le meng e supileng go na le ntho o re o fang yona go makgulong a matala sonta bekeng mona o le Sedi FM re ikgantsha ka botle ba rona re be re ikgantshe ka botle ba hao lenaneo le teng bua monna mo teng re buang le banna re buang le bana ba bashemane re bua taba tsa bohlokwa re a bopana re a ahana re a phamisana bua monna go tloa 11:05 o fitla hantle fela 12 o'clock sonta bekeng botle ba hao ke botle ba ka. Boqhetseke le bokgabane bo bokana bo ke butlileng kore ke tletse thabo ke ikutlwa ke le motlotlo haholo go ba Mosotho go bua puo ya Sesotho tshebeletsong ya Lesedi dikgokahanong tsa Lesedi mona mo re bonang bokgabane bona bo bokana-kana ai tuka mollo se go ke sa rona se fitileng a re mo pele di atlao di dietsa thentetsa hohle mo lenteng fela he a go re se bo rona ke manyeno e mong hape ya latelang hobane ke la ka tshokare di ngata haholo di roki ke ya di bona ke ba hlankana le banana ke ba roetsana le bahlankana go kopane ke ntho ngwe ngata jena bele he ntle le tshinya nako he ha re mo le seroki sa rona se se eme di phashasha nna ke Mokwena wa ha Mokotedi motho wa Hatlapa ha le re bullwi o ka le re bulla wa bona phamphang Sesotho ha re ska ya hole ka sona lebitso la ka ke Sebabatso Lejela hoja mantswe ao a na le matjha tsebeng tsaka
E ka ba ke thaba ke a thabela. Ke thala sanamane ke kgotswe goba ruri ke a ratwa. Fela ka bomadimabe a ntshentse a ntshile le mefophodi. Pelong ke tabuile ke ranthane ke fopha madi. Sefubeng ke petla boladu maqeba ke qaka a runya diboko. Le hang ka iteka ka itlama ka re ke a o rata ke tlabe ke o thetsa. Ke tletse boiphetetso pelo ha ena lerato ntshepehle ke tlo utlwisa bohloko. Hoba monana lokela ho ntshireletsa boseeng ba ka o ila ntahla. Banna bohle ba fihlang bophelong ba ka ba tshwana ba tla ka morero o le mong. Le ha ke ba buletse sefuba sa ka, ke ba neile notlolo tsa mmele wa ka ba ntse ba mphoqa. Ba ntshia ka mehwabadi ya lerato ba nratla ba nyasa mmokwa pere. Mmele wa ka o fetohile bala la bashanyana ke bapalwa seka bolo. Sere wa nthata hle. Hoba e upina ha ke batle tsebeng tsa ka e hlaba sa tsenini. Sere wa nthata hle hoba ha ho leng ka o fang lona gauta ka e hatjuwe ke lefatshe. Kwete sentshwa iphoso. Ke lekile. Ke linkile etola lerato le nhlotse. Ke rapetse. Ke qekisitse. Ke lile ke kgathetse ke nyahame. Etola lerato le nhlotse ke madimabe. Le ha o tisitse o le merero e metle ha ke o tshepe. Ha ke o tshepe robala ha motho ke ho fetoha ekare ha se ke boetse ke butse pelo wa boela wa ihlaba wa nqetella wa nqeta. Tsatsing lena re phela sa dibatana tsa naha ho bonana ke ho ngwapana. Re phetlelana difuba ho kokosa mefokolo re lokela ho jarelana. Re tsheyana ka tsietsi le hoja motsheya lefuma a iphiletsa. Seretseng re poqana sa difariki re senyana mabitso. Re tseka le ho lwanela banna ho feta re ka tseka mesebetsi ra lwanela bokamoso. Bana ba banana ba fetohile makgoba peto le tlhekefetso. Bitsong la tshotleho le ba robile le ba sentse dikelello. Le ba rupelletse le ba tlatsitse ka masawana. Manyalong ba duletse ho otlwa le ho hlapaolwa. Ke ne ke kgathetse, fela ke ile ka dula. Ke ile ka dula lerato le fedile thabo e le siyo. Ka dula tshepo e fedile bokamoso bo le lerotho. Le hoja ke ne ke kgathetse ka qophella ka iqobella hoba ke mosadi. Ka ikhulanya fela mangwele hana o njara ke ne ke kgathetse. Fela ke ile ka dula. Ke ile ka dula hoba ngwana sa mameleng utlwa ka letlalo. Ka dula ka mamela dikeletso ha ke lawa. Ka mamela ha o thwe se tsamaye hle ngwana o tla hola jwang a sena ntatae. Se tsamaye hle bophelo bo thata ka ntle. Ka dula. Le hoja ke ne ke tseba bophelo ba ka ntle bo betere ho feta bona bo ke bophelang. Ka dula bitsong la ngwana o tla jang ka dulela monna ya kgopo ya senang botho. Monna ya kgopo ya pelo e batang. Mantswe a hae a ne a hlaba le bohloko feta ditebele tsa hae. Ke ne ke lla motshehare le bosibu. Ke lla meokgo e se e sa tswe ke llela rato le shweleng. Ka itlama letheka ka lesa ho phela ba ka bophelo ka lahla ditoro ka lebala ka thabo ya ka. Ke ne ke kgathetse. Fela ke ile ka dula. Ke ile ka dula moso kgwehla mala kopane le mokokotlo. Nama di tlhotlile mafura di ngaparetse masapo aka. Ke lokotseha ha ke tsamaya eka ke fefolwa ke moya. Ke fedile ke otile santja ya lekesi. Ke ne ke kgathetse. Fela ke ile ka dula. Ke ile ka dula ke ntlo inela ke qwetse hara bodiba. Ka dula ke le setshehisa ke bitswa ka mabitso. Monna ya nhlekefetsang motseng o ne a ratwa a tlotlwa. A hae mantswe a ne a mamelwa a haela lesekana. Hoja o ile wa mamela. Hoja o ile wa mamela ntjamme ha ke o eletsa ke o hlaba malotsana ka lena lefatshe. Hoba ha se potele e kgwathwang ka lehlaka. Lena fatshe le moepa le ya nyolosetsa le boima le a tsietsa.
le nyolosetsa ho di tjotjha bo marata helele le tsietsa dikgalala ka bohlalefi. Le ba ratlabanye pheletsong ya lona naha thote ba hlame. Hlabathing la lona le ya pudukanya, retseng tsa lona le ya tetebetsa. Wena o ne o le mang nnake? Wa hana sekolo wa latola thuto. Wa re ntho ke tjhelete makgona tsohle. Botjha o ja ba hao seponono tlalo botshwana ho rateha difikara botle o shebeya. Wa re motho moja a sa phela. Monna o moja o sa qeaqea. Banna ba hlala basadi ba o mathela, bahlankana ba lahla dikgarebe ba o lelekisa. Ba o folla sa fatsa ba koma. O rohaka bahaisane o nyefola bana beno. Wa re ke mafutsana a nta e motopo. Mafutsana a kobo e thoko. Hoja o ile wa mamela tsikitsiki wa tlohella ho tsheriana. E ka ba ho se tjena sephoqotowe. Metswalle eo fetohetse tjhaba sa hao se o furaletse. Lefu le ikakgetse mararallane le paqame mokobolo. Sila tsatsi ema o sebetsetsa hao diketso. Phama o phethetsa hao ditakatso le sa ho hlonama le ho lla o bontshe mekgwa ya botjhaba hao. Le katleo tsa bothotho ba hao. O ratile tjhelete ho feta mmao. Wa sebeletsa menate ho feta Modimo ne o sa tsebe ho rata lefatshe ke borao Jehova. O sa tsebe sebe se tswala lefu. Kajeno tsohle ke lefela. Bophelo bo boima ho wena ntshintshi di dutse ka mefuta hodima hao hloka ho neletswa metsi di dipidisi. Ba kae bono ba tshepile o ba sebeletsa. Di kae tseo no di phetha lefatsheng tsohle re se re re ke lefela ho ba tsohle ha di sa tla ba teng. Bophelo ke dibidi bo ya bidika. Motjha boipaballo bo molemo ho feta setlhare. O mpone jwang? O mpone jwang ha ke iphinne bokolokoto ke ipatile. Tlasa bethe ke paqame e le lao saka. O mphihlelletse jwang? Ke nyahame, ke kgathetse, ke sulafalletswe matlaka fokola. O ntsibile jwang? Hara mawatla ke kene ke iketlile, hara ba firikanye ke solla ke nyakalla. O nkgethile jwang? Ke le kgopo, ke le moetsadibe. Bolotsana bo nkgahla e le motswalle o nthatile jwang? Ke tabohetswe ke le malabulabo, ke le mobe ke kgeseya tulong sa mohau o mpeile jwang, ke ikutlwa ke ikakasa, ke kgomosa, ke ikgantsha. O elelletse jwang? Ke inyatsa, ke nyenyefatsa tswelopele, ke tshaba, ke sa itshepe. O nkutlwile jwang ha ke meketsa, ke rapela, ke bokolla, ke qela mohau. O ntadimile jwang? Fifing la mahlomola, ke saretswe ke bohloko. O inutse jwang hara mathata makale, tlhorisong tse kale ke phunywile jwang. O ntemohile jwang? Tsukutsane se ntsukutla. Ke thekesela ka joko mahetleng ke ingwelwa, jwale nka leba kae ha isura masedi, nka tshoa mang, ka tshaba mang, mmupi wa dibupuwa ha hlolo ke letho. Mme wa ka o kae ntate? Ke hotse ka thata maimeng, ka bona mahlomola le ditsietsi, ka sehla, ka sotleya, ka nyolosa fatshe le moepa, ka theosa fatshe le meutlwa. Ka lelera diterateng, ka choba malapeng, ke hloka wa mentate. Mme nkarabe ke qaketse nnete, ntemose ke nyoretswe tsebo, ntlhabe malotsana ke elellwe. Puleng tsa lehlabula ke kolobile, rameng tsa maria ka hatsela, kang matla ke sa motsebe wa ka mohlolohelwa ke sommone ntate. Ka hweletsa masiu, ka tlerola mafifing, ka supiswa metse le metsana, ka bontshwa ditsha le mabitla. Ka rabaraba ka fiela, ka tsila ka sulafallwa. Mme a ko phunye taba, ke hodile nka e kgona, ka emela nnete ntsha sephiri ke na le pelo. Bana ba ratwa ke ba bona bontate.
Masea a hodiswa ke ba bona batswadi, nna eo ha ke tsebe taba, ha ke so e bone lapeng leso, mme ke hlaya kae ke sena ntate. Ho senyehile o kae ke mo hloka. Menkgauhele ke ngwana hao. Le sa ho itshela ka dikgapha, o nkarabe, bua tsohle ke amohele, ke hloretswe ntate ke llela maseko. Ke batla ntate ke hloka lerato. Mahlo a ka a ruruisitswe ke dillo, mmele wa ka o otisitswe ke diboko, mme nehe mehlala ke e latele, ke fumane ntate tlhare sa phodiso, ke phele ke be ke fole. Babohi dumelang lapeng mono, ke Lucky Shepherd Qacha ho Lesedi FM. Taba ke SABC+. Ha o batla ho fumana tsa dipapadi, kena ho SABC+. Ha o batla ho fumana mananeo a ileng a o feta televisioneng kapa radiong ya hao e ratang Lesedi FM, fumana tsena tsohle ho SABC+. Hona mona ho SABC+, ke mo o tla fumana ke Mollelwa poetry. Monate fela, ha di o sile, ska tshaba, kgutlela morao. SABC+. Mohi re bola go amohela hape mosito o tswela pele maikutlo a phahame ditaba di mo senekeng o mo tlile seroki sa rona se tuka malakabe bala he ne re go futhumatse fela hobane ha re so qete dingata holo di roki tse re tla natefelwa ke dithothokiso tsa bona fela he iketse molemo hana vale tjena o kene dikgokahanong tsa rona tsa tshebeletso ya Lesedi o tlo penya mono o sebedisa #ke Mollelwa poetry session. Ka lebitso ke Moletenyane Mmatli. Ntate ha di bonwe. Kapo wa titi tshwene ya poho. Ke hlaya ke le Soweto Kliptown. Ke qadile ho ngola ke sa le monyenyane haholo. Ka hola ntse ke ngola ke na le lerato la dithothokiso le dipale. Ke na le dipale kgutso tse 4 tse ke di ngotseng le pale tse 2 le dipoemo tse ngata. Ke na le buka e ke ketang ho e publisha hona kgwedi tse 2 tse fetileng. Ka lebitso e bitswa Diteboho tsa ka ho lona. Ke hona tla tholahala kgwedi tse 2 tse tlang hobane re sa le busy ka ho editor. Ke a leboha. E bohloko taba. Ka utlwa taba tse bohloko ka hlollwa. Ka betwa ke pelo ka batla ke shwa nna nthwana ya batho. Ka sala ke maketse jwalo ka beng ba difariki. Pelo e hloname, bohloko ke bo sa tswe mmadi. Mosotho wa kgale o ne a re monna ha lle ke nku. Ka llela ka hare nna ngwane motona kabelo manong. Dikgapha marameng di rotha di sa kgaotse. E thata ena taba. Ka tlallwa ke naha ka ema hloho. Rabolloro ya nka moha motho nne ke morata. Ke tjho sona serurubele sa pelo ya ka. Lenala la monana wa ka le mela molomo wa ka. Seponono se dikoti marameng. Setshwana seo ke se kgethileng hara ditjhaba. Mono mmupi o ne a bopile a iketlile. A bopile yona palesa mme lefatshe a le kgabisitse. Ya tsoho le lebe eo motho. A nka moratua a ithwetse. A kgaola tshiu tsa ngwana ka ke so mo bone. A tshidisa lapa la ka noka ya Joretane ba sa rera. A inkela lefatshe moetapele wa ka moso. Ke a e tshaba tshepe ya makgowa e tshwelang malakabe a dihele. Lefu o nhlabile ka e bohloko tsenene kgetlong lena. Moratua robala ka khotso mme o hlokomele sia leo la rona. Ke tla beha tsohle ho jere metsi le moetsolli wa tsohle. O tholetseng ngwaneso. Molato ke eng ha o sa bui. Bua ngwaneso re tsebe ho thusa. Punya seso boladu botswe. O tholetseng. Ke eng ha di kgapha di dula di theoha marameng a hao. Ke eng ha dikeledi di dula di phorosa marameng a hao. Ke eng ha o dula o hloname. Sefahleho sa hao se tletse bokgopo le lehloyo. Tlohella ho lla o bue re tsebe ho thusa. Ebe re entseng rona tjhaba sa rantsho. Ebe re ile ra fosa mokubetso kae. Le rule le letsho le bakwa ke eng. Fatshe lena le ya timelong. Baruti thusang ka dithapelo.
dipeto tse kana di bakwa keng, tlhekefetso tse kana di tswa kae. Bomme le bana ba robala ba butse mahlo jwalo ka mosha o fulang o ntse o qamaka. Bomme le bana ba phela makakabetsing a lefatshe jwalo ka leleme setho se phelang tlasa marumo. Bomme le bana ba dula ba le matswalong nyele le bosiu. Ntate ha sa tseba phapang pakeng tsa mme le lesea. Ntate pelo ya botswadi e ile kae? Hobaneng bontate ba mehleng e ba theoha dipere ba kalama dipetsana? Hobaneng bontate ba mehleng e ba hlekefetsa bomme le bana hakana? Ke masitla dibete a re a bonang matsatsing a. Mmupi wa lefatshe le lehodimo ke wena fela ya ka thusang sebeng sena se re phelang ho rona. Mmupi wa lefatshe le lehodimo, thusa lefatshe ke lena le aparetswe ke lefifi. Tlatla matjholo ke wa ka mangwele mme ke rapella lefatshe le thole thuso. Ke kopa o re bontshe lesedi mme o romelle manyolo setjhabeng le pelong tsa batlhekefetsi. Moahisane athu o motho ya jwang? Kalla ka hloho, kalla ka lengwele. Moahisane a re ke tla fola. Moahisane a ntshietsa ka ya ngakeng ba re ha ba bone letho. Ka shwa lehlakore le letona. Moahisane a nna a ntshietsa. Moahisane a wa a tsoha le nna. Lengwele la nrobatsa fatshe, hloho ya ntsietsa. Moahisane a mphehela, moahisane a nhlatswetsa a ba a nhlapisa. Ngwaneso a fihla a nkisa ho nkgekge. Ngwaneso a nkutlwela bohloko. Ngaka ya tahla ditaola, ngaka ya bua dikakata. Ka tlallana ka sitwa le ho bua. Ka nyekelwa ke pelo ka hlatsa. Dikeledi tsa keleketla jwalo ka metsi. Dikgapha tsa phorosa marameng a ka. Ka ipotsa tse senang dikarabo dipotso. Athe lefatshe ke ntho e jwang? Athe motho ke mofuta ofe wa phoofolo? Athe ke sebopua se jwang? Moahisane athe o nkotletse lerumo ka kobong. Moahisane a nketa a ntse a tsheha. Moahisane a mpolaya a thotse. Ke bo meno maseu ba bolaya ba ntse ba tsheha. Athe moahisane o jwang? O moloi ya tala. O motho ya jwang wena? O ngwana mang hantle? Ka batla ke shwa nna nthwana ya batho. Ekare nka hlaba mokgosi, ekare nka lla ha bohloko. Pelo tsa batho di jele masoko. Batho ba isitse dipelo mafisa. Afrika re ya kae? Afrika Borwa re ya kae? Batho batsho re ya kae? Ntho ke ena e ikeme ka leshome le senang motso. Ba re ke nyaope. Ntho e kopanya kelello tsa batho. Nyaope se tlodisa bana sekolo. Nyaope se tshabisa motho metsi. Motho wa teng o tla mmona ka tshila. Motho wa teng o tla mmona ka ho kga metsi ka nkgo e phunyehileng. Mo e fetileng teng ya ranthanya. Motho o rekisa seeta a se rwetse. Mo e fetileng teng e ya senya. Motho o rekisa pitsa e ntse e na le papa. Afrika di abela di a hlweba. Afrika e tshwere mamphele ka sekolo. Afrika phalafala di a fapana. Afrika e dutse mokoti wa noha hodimo. Ke ya utlwa ke ya tshaba. Nyaope tshepe ya seisanone. Baetapele ba kamoso ba senyehile dikelello ke nyaope. Bokamoso ba Afrika Borwa ke bole boya le metsi ke nyaope. Afrika ha re emeng ka maoto re lwantshane le ntho ena. Afrika ha re aheng serobe pele phiri e ja kaofela. Afrika Borwa ha re tlohelleng ho emela pula e marothodi a matenya. Afrika Borwa ha re thuseng baetapele ba kamoso e leng batjha ba rona. Mantswe a ho qetela. Menahano e mathato tse tjheleng. Ke nahana tse sa nahanweng ke batho. Maikutlo a bapala ka nna. Ke ferekane mme tshepo e fedile. Ke ikutlwa jwalo ka mautlwa-utlwana ntho e senang molemo. Ke setse ke le mong jwalo ka monwana nna kgutsana kgudu. Ba lapa leso ba ntahlella matsoho. Ba nsile ke le mong fatsheng la ditsietsi. Bakgotsi ba tshotse tlhakomorong. Mosebetsi o fedile. Ba neng ke ba tshepile ba mfetohetse. Melemo ya ka ba e lebetse. Bophelo bo nkotla ka se bohale sephadi. Ke na le kgatello ya maikutlo. Ba re ke se hlabisa dihlong sa lapa leso. Ha ke sana takatso ya ho phela. Ba re Roma ha e ya hawa ka tsatsi le leng. Empa nna nako ha ke sana yona. Pakeng tsa kgwedi le molora wa lefatshe ha ke sana matla. Morena ha o bitsa mabitso la ka le kae? Ke tla oroha. Ke se ke le hodima setulo. Ropo molaleng. Nako e jele bobedi. Metsotso ke ya ho ketela ho lena la ditsietsi. Ke sotlehile ho lekane, ke a inehela. Ke lile ho lekane, ke kgathetse. Ka raya setulo, mmele wa sala sebakeng. O nyalaneng abuti, o hulela ba haeneng abuti.
Dilemo di fetile jwale o sa tswe motse. Dilemo di ile jwale re sa tsebe kgarebe ya hao. Molato ke eng abuti? Kapa ha ona difela re tsebe? Kapa o tshaba bo ausi re tsebe? Kapa o tjhantshi re tsebe? Ntate o buile ebile o kgathetse. Mme o buelletse ebile o kgathetse. Mme le ntate ba batla ditloholo. Mme le ntate ba kgathetse ke ho nyefolwa bitsong la hao. Kapa o phethisa ona maele a Sesotho a reng, kgomo ha dina motloha pele. Moja morao o tshwana le moja pele. Lepotlapotla le ja pudi disitheo le ja kgomo. Thaka tsa hao kgale di ne lenyale. Thaka tsa hao di se di na le bana. Tatla matjholo, ke kopela abuti mahlohonolo. Ke kopela abuti mahlohonolo a nyale. Mme wa ka, mme a ntshiya mahlomoleng, a ntshiya ke sa le ngwana, ke so tsebe le lebitso la ka sala fatsheng la ditsietsi, ka hola ka thata nna nthwana ya batho, bang ba mpitsa kgutsana, bang ba re namane ya kanyisetso e bonwa ka ho ota, bang ba re kgongwana ya lefisa e hola ka thata, ka sotleha fatsheng la ntate, mme wa ka. Mangwane a mpitsa ka mabitso lapeng leso, mangwane a ntima dijo tsa tjhelete ya mme wa ka re botsa fatshe heso empa ke na lebethe, ka ja papa mphothe empa mme a ntshile le matsebetsebe, mmangwane o etsang. Kajeno ke hodile, ke batla tseo e leng tsaka, bana ba mmangwane ba rutehile ka tjhelete tsa mme wa ka, nna ha ke tsebe le monyako wa sediba sa bokamoso bo tjhabileng, mmangwane o etsang. Ramasedi o tla o bona, Ramasedi o tla mpaballa, mme rato la ka ke atla ho wena moo, re se re tla kopana meahong ho ntate, mme wa ka. Sello se hlomolang pelo. O sehloho hakakang, o kene ke eng motho wa modimo. Molato ke eng ha o etsa ntho e mpe tje? Molato ke eng ha o ikenya sebeng se se kana-kana? O sehloho hle mme, wa mpolaya ke sa le ngwana, wa nka phelo wa ka ke so bone lefatshe. O ne o ntso nkisa kae o tseba hore ha o nhloke? O sehloho hle mme, o mpolaile ke sa le ngwana le bana beso ha ke ba tsebe. Wa fedisa sepheo seo ke neng ke se tletse lefatsheng. Wa nkgama ka a hao matsoho. O sehloho hle mme, o mme wa seaparo ka lebitso fela le jakane ke wena. Ke a ipotsa ke tla kena kang lehodimong bitso ke sena lona. Morena amohela moya wa ka o nkilweng ke mme ka sehloho. O sehloho hle mme, wa nkela lefatshe moetapele wa kamoso. Wa kgutsufatsa tshibu tsa phelo ba ka. Ka ke ipotsa potso tse ke sitwang ho di araba. O sehloho hle mme, nna ke o tshwaretse, empa ke emetse le o tla o rohang ka lona. O tlo ntjwetsa hore o ne o mpolaelang ka sehloho se sekalo. O tlo araba potso tsa ka tse hlokang dikarabo. Mohi re lebile haholo ha ile mona o bile le rona ho ke Mollelwa poetry session ke se bona tefetse jole kha le rona re ile ra natefelwa ke lebile haholo hle ho diroki tsa rona le wena ya nkileng nako ya hore o kene dikgokahanong sa rona tse fapaneng tsa tshebeletsena ya lesedi o ko inwese ka nkgo o shebe makgabane diroki ha di ipabula ka makgabane fela he nna lona re boela go kopana hape manta ha o fitlela ka la boraro nna nong le ratwang ko wena le ratwang ke bohle la re mmoho mme wa tseba hore tlabe ke sa tsamaye ke le mong ke tsamaya jalo le ntsaki Roykat motlong la ka lebitso ke Dikeledi Mageseni ke ngwana ngwanana ke ngwana na Mosotho ke motang wa ha Molete e tshogotso.